Estoy seguro de que han escuchado las noticias. Hay un lugar donde los bosques antiguos y los volcanes de fuego se encuentran con el mar. Bienvenidos al universo escondido del sur de Chile. Aquí, los cóndores tallan el cielo sobre lagos color esmeralda. Los alerces milenarios susurran historias más antiguas que la memoria. La lluvia cae sobre niños que ríen, mientras los artesanos dan forma a la madera y a las leyendas con sus manos. En cada ola, en cada amanecer, la tierra canta con una belleza que nunca han visto. Esto es el sur de Chile, donde la tierra se convierte en poesía.